Kita harus menyusun penghancur. Selesai. Mengisi penghancur. Tekan pompanya. Lanjutkan. Ayo hancurkan bangunan usang ini. Ayo singkirkan karat mesinnya. Ayo cat warna yang berubah. Teruskan kerja yang bagus. Mari kita menyusun truk sampah. Kita melakukannya. Ikan sampah. Ayo cuci truk sampah. Kita harus menyusun bulldozer. Siap. Kerja yang bagus. Kita akan menyiapkan tanah dan menggali lubang. Ayo hilangkan karat-karatnya. Ayo cat warna yang berubah. Jangan berhenti. Mari kita menyusun truk dumper. Selesai.
Buat alas kerikil dan tahan air. Ayo cuci truk dumper. Kita harus menyusun lapisan pipa. Hebat! Sekarang kita perlu mengisinya. Lapisan pipa. Tekan pompanya. Teruskan kerja yang bagus. Kita melakukan penguatan dan komunikasi. Ayo singkirkan karat mesinnya. Ayo cat warna yang berubah. Lanjutkan. Pertama, kita menyusun pompa beton. Selesai. Pertama, kita harus mengisinya. Pompa beton. Tekan pompanya. Hore! Tuang beton untuk pondasi. Sekarang kita perlu mencucinya bersih. Pompa beton. Mari kita menyusun truk drop side. Siap.
Mengisi truk drop side. Tekan pompanya. Jangan berhenti. Ayo membangun lantai pertama. Ayo benahi karat-karatnya. Ayo cat warna yang berubah. Teruskan kerja yang bagus. Kita harus menyusun truk drop side. Kita melakukannya. Pertama, kita harus mengisinya. Truk drop side. Tekan pompanya. Teruskan kerja yang bagus. Ayo membangun lantai kedua. Ayo cuci truk drop side. Mari kita menyusun pengangkat derek. Jangan berhenti. Sekarang kita perlu mengisinya. Pengangkat derek. Pompa. Siap. Kita akan membuat atap. Ayo benahi karat-karatnya. Ayo cat warna yang berubah. Hebat. Pertama, kita menyusun truk drop side.
selesai. Sekarang kita perlu mengisinya. Truk drop side, pompa. Siap. Pasang pintu dan jendela. Kita perlu mencuci truk drop side. Mari kita menyusun truk drop side. Kamu melakukan hal yang bagus. Sekarang kita perlu mengisinya. Truk drop side. Tekan pompanya. Hore! Tembok tahan cuaca. Ayo hilangkan karat-karatnya. Ayo cat warna yang berubah. Hebat. Mari kita menyusun pengangkat ember. Siap. Sekarang kita perlu mengisinya. Pengangkat ember. Tekan pompanya. Kamu melakukan hal yang bagus. Cat rumah kita. Sekarang kita perlu mencucinya bersih. Pengangkat ember. Mari kita menyusun pemuat mini. Siap. Mengisi pemuat mini. Pompa. Lanjutkan. Siapkan halaman.
Ayo hilangkan karat-karatnya. Ayo cat warna yang berubah. Kamu melakukan hal yang bagus. Mari kita menyusun truk drop side. Selesai. Sekarang kita perlu mengisinya. Truk drop side. Pompa. Kamu melakukan hal yang bagus. Tanam tumbuhan dan bunga. Rumah yang sangat bagus, lengkap dengan garasinya. Hebat!